Joel. Kwani leo yuko? Ameenda wapi? Ama hata niende kwa kina yeye. Joel, uko huku? Mimi niko tu hapa, nimekaa tu hapa niko nafikiria kitu. Ari, ukoje man? Niko tu poa. Changamuka nini unatulia hapa hivyo? Tulia kwanza, kaa hapa kwanza. Changamuka, kama ni baridi. Changamuka, niambie. Sasa mimi niko nafikiria. Wewe tukue marafiki wa kweli, sivyo tutashinda tu kucheza hapa kwa mtaa. Wacha wewe. Kwani urafiki si urafiki tu? Achana ya kucheza kwa mtaa kuzurura. Urafiki saa ile wa kweli sasa. Na leo umeona kina Irene? Hata mimi sijatoka hapa. Kwa sababu nimekaa hapa vile umenipata hapa. Leo wazo imeshatoka kunisumbua akili. Tutembee hivi tuone tuwatafute basi. Ama tuone tukunywe kahawa. Utakuwa mwenyewe kwa hapa. Twende.